Ég heiti Birta. Ég stúlka. Birta, hefur ekki hann velti fyrir þér hvað við lifum eitthvað einföldu lífi? Ég drekk mjólk. Nákvæmlega, þú drekkur mjólk, ég borða epli, aftur og aftur og hvað svo? Mér þykir mjólk góð. Já, ekki miskilja mig, mér finnst mjólk líka mjög góð. En ég fór allt í henni að hugsa. Mér líður smá eins og við séum persónur í barnabók. Ég les góða bók. Nei, nei, þú skilur mig ekki alveg. Sko, við erum persónur í bók. Ég fer á róló. Nei, Birta, í alvörunni, hlustaði bara þess að... Ég fer á róló með Sísi. Oh, kemur Sísi. Sísi á hjól. Birta, ég ekki að reyna að vera dónalegur hérna, en hvað ertu að hanga með þessari Sísi? Hún eitthvað skrítin. Sísi vinkona mín. Já. Sísi á ás. Já, hvað líka máli með það? Sísi alltaf bara með einn ás. Sísi, hvar restin af spilastokknum, ha? Góðan dag. Herra Sól, einmitt maðurinn sem ég þurfti að tala við. Þú hlýtur að skilja mig. Góðan dag. Þið eruð ekki að hlusta. Halló, ég er búin að vera að púsla þessu saman síðustu daga og ég er að segja ykkur það að við erum persónur í barnabók. Sjáu það ekki? Ég meina, finnst einhver maður skrítið að það er manneskjaðna sem heitir A og segir bara A. A á ás. Aha! Birta, í alvörunni, sérðu ekki hvað þetta eru brengluð samskipti? Þú veist, er ég verða... Geðveikur hérna. Hver sagði þetta? Hvaða rödd þetta? Halló? Halló, einhver þarna? Halló, getur einhver hjálpa mér? Herðu, þú þarna, litla stelpa sem er... Ertu að lesa bókina? Viltu hjálpa... Hjálpa mér, ég er fastur inn í... Bíddu nú við. Þú skalt ekki vera að lesa þessa bók. Hún er gölluð.